Konráð, til hamingju með að vera Íslandsmeistari og landsmannsmeistari. Já, segir maður landsmannsmeistari, hvað viltu kalla þetta? Það ekki landsmannsjú eru bara, Já. Það ekki vera þannig. Svona fyrirfram, myndirðu segja að þú átti vona á þessu? Nei, náttúrulega feiknast ekki hestar hérna og það ekki allir séns. Þú kemst ekki nóg móti nema eiga séns á því að vinna þetta. Það lukkaðast þannig að ég átti síðan betri tíman eftir það að helga unna náða mér, þannig að ég setni mig fyrir nýjóni. En já, svona, þegar landsmóti hefst sjálft, þetta náttúrulega þú ert búin að vera hérna í dálítið tíma eða ekki? Nei, ég kom bara á þriðjudeginum, þriðjudagskvöldin og er þetta fínt svæði, mjög sáttið með þetta og allir sem ég tala eru mjög ánægð með svæðið. En þegar kemur að keppninni sjálfri, hvor var stressari knappinn eða? Hesturinn, ég held að það hafi verið ég, hann alltaf voðalega slagur en kerkur minn, hann að geta stressa sig á hlutunum. En ef við förum með aðeins hjá þér, þú ert búin að vera í hestamennskunni það ekki bara í langa tíma, hvað? Bara sín í mann eftir mér. Og er þetta einuð uppholds? Já, náttúrulega það er ekkert sem kemst nálægt í eins og þegar maður tekur góðan skeiðsprett. Það skiptir ekki máli hvort þú keppnið eða ekki keppnið, það bara finnir áður og tekur góðan skeiðsprett, það er ekkert sem jafnast á við það. En já, má segja að þetta mót sé búið að vera svolítið svona skeið keppni í þessari fyrstu merkingu því að já, það var heimsmet í gær og svo er náttúrulega verið að gefa hérna tíu í skeið. Já, ég kem bóta og hérna, ég náttúrulega fáránlegu tíminn hjá Bjarna í gær, rosalegur og já, eins og segir tíu fyrir skeið og svo þetta og það engin smá tímar líka í 150 metra skeiðinu, þetta er allt búið að ganga heldur vel. Konráð, þakka þér kærlega fyrir. Takk fyrir.